Malam nyoe lôn keuneuk riwang peukara masalah Undang-Undang Dasar Negara Aceh. Hana keureutah awak nyoe jeuet tuléh? Hana? Oh. Nyoe pih deungoe beugét. Teungoh jok keureutah siket sapo, yue tuléh khulasah peue paham peue nyang lôn peugah meunan. Huh? Tiep-tiep negara hana teudong meunyoe hana undang-undang dasar. Meunyoe ka na teudong saboh negara Aceh bak saboh watée dalam sejarah, yakni di masa nyang ka likot, nyan meumakna ka na undang-undang Aceh, undang-undang dasar Aceh leubeh dilée. Lagée ka na undang-undang dasar negara Inggris miseue. Meunan cit ka na undang-undang dasar negara Aceh. Negara Inggris mantong teudong, sabab bansa Inggris hana tuwoe jih keu undang-undang dasar Inggris nyang ka jipeudong trok uroe nyoe. Negara Aceh ka reubah. Hana lé. Sabab bansa Aceh ka tuwoe geuh keu undang-undang dasar negara Aceh. Dan hana geutukri peudong lé. Nyoe kheueh nyang tajak meurunoe keulayi keunoe uroe nyoe. Nyoe kheueh tujuan meukeusut peundidikan Aceh. Peurunoe keu aneuëk-aneuëk muda Aceh peue undang-undang negara jih nyang ka indatu jih keubah, dan pakriban undang-undang dasar nyan wajéb jipeulara dan peudong keulayi teungoh beungoh. Peumuda Aceh nyang hana jiteupeue sapeue peukara nyoe meumakna hana jiteurimong peundidikan Aceh. Kon sidroe ureuëng Aceh nyang na peundidikan, kon sidroe ureuëng intelek lam basa Barat, kon sidroe ureuëng malém lam basa Arab. Nyang hana jiteupeue peue undang-undang dasar Aceh. Undang-undang dasar negara Aceh karab saban meunyoe tapeumiseue lagée undang-undang dasar negara Inggris. Ladôm meutuléh ateueh keureutah. Ladôm meutuléh dalam até bansa Inggris. Dan ladôm teupeuet dalam bruek ulée bansa Inggris. Hingga jimeuteupeue-teupeue bandum bansaboh bansa. Hana tuwoe-tuwoe jih nibak saboh keuturonan keu keuturonan laén ban sipanyang masa. Saboh bagi nibak undang-undang dasar Inggris nyan meutuléh ateueh keureutah. Phon jituléh bak thon 1215, nyang keuh jiboh nan Magna Carta. Lam basa Latin maksud jih surat raya. Magna raya, Carta keureutah. Surat. Saboh bagi treuk nyang hana meutuléh, tapi nyang jiingat dalam até dan jipike dalam ulée, nyan kheueh adat dan geusam. Jiboh nan dalam basa awaknyan common law. dan conventions. Tuléh nyang nyoe. Bak Aceh nyoe adat, nyoe reusam. Teuma, peue Undang-Undang Dasar Negara Aceh? Undang-Undang Dasar Negara Aceh pih meunan cit lagée Undang-Undang Dasar Negara Inggris. Siteungoh meutuléh, siteungoh hana meutuléh. Nyang meutuléh nyan keuh Quran nyang ka meu-umu 1423 thon malam nyoe. Dan sunnah nyang pasti-pasti, sunnah nyang sahih nibak Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuma nyang hana meutuléh nyan keuh adat dan reusam nyang ka indatu tinggai, nyang peuleumah pakriban sopan santôn bak geupeujak huköm Islam ateueh bumoe nanggroe Aceh. Khulasah nibak nyan bandum ka geupeupaneuk dalam nari, adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala. Huköm nyoe keuh nyang geutanyoe Angkatan Aceh Merdeka wajéb peudong keulayi uroe nyoe. Oleh sabab nyan geutanyoe hana payah tajak tuléh sapeue pih keulayi. Keupeue tajak tamah klaih ateueh tuboh? Nyang peureulée uroe nyoe, nyan bandum payah tapaham keulayi dan payah tapeudong keulayi. Jeuet takheun jih nanggroe Aceh uroe nyoe meusidroe ureuëng hana jiteupeue sapeue peukara nyan. Ya? Peue nyang jipeugah, até jipeugah undang-undang dasar jinoe, teuingat laju, jak peusaban laju ngon undang-undang dasar Sipa-i Jawa. Ngon undang-undang dasar peue jipeugah, undang-undang dasar thon 45 jih jipeugah. Peue jipeugah undang-undang dasar jih thon 45 bak geutanyoe nyang ka na undang-undang dasar ka 1425 thon nyang ka likot. Peue nyang jipeugah nyang undang-undang dasar jih nyan ata jipeugét meunurot kheun Jean-Paul Sartre, jituléh lé Sulét nyang meugaki. Ka nyo? Awak Beulanda peurunoe, awak hana jiteupeue sapeue. Nyan keuh geutanyoe kon undang-undang dasar, hanjeuet jak peugah haba-haba nyang bak geutanyoe. Nyang jituléh lé Jawa nyan hana hubungan sapeue ngon geutanyoe. Hana meupeureulee tajak peubandeng. Sebenarnya hana lôn keuneuk meuceukat pih nan atra paléng nyang malam nyoe. Sabab teupeugah haba nyang peunteng-peunteng lagée nyan. Pih lôn peugah cit karena sabe nyang na lam ulée ureuëng geutanyoe. Nyoe watée teupeugah haba peukara undang-undang dasar Aceh, hana hubungan sapeue pih ngon peue nyang jipeuna nyan lé Sipa-i Jawa, Sipa-i Jawa. Kon undang-undang bak geutanyoe. Peulom undang-undang dasar. Teuma dalam seujarah neugara Aceh meurdehka nyang panyang lagée na, na watée-watée disinan ulée neugara Aceh, ureuëng Aceh nyang geubri tanggong jaweueb paleng geuhon bak peutheun keupeuntengan nasional Aceh, geuboh nan raja, leubeh-leubeh bak awai-awai sigohlom keurajeuen Aceh jeuet keu teuga lagée na geuboh nan raja. Lheueh nyan na watée-watée ka geubalek geuboh nan sultan. Lheueh nyan na watée-watée geuboh nan sultanah. Watée sidroe sultan hana aneuëk agam, geunan toe dan aneuëk inong geuangkée keu raja. Lagée di masa Sultanah Safiyuddin, aneuëk Sultan Iskandar Muda. Lheueh nyan na watée-watée Nyang jeuet keu ulée neugara Aceh geubri nan Mudabbirul Muluk, lagée di masa Teungku Chik Tiro Muhammad Samad dan geunantoe-geunantoe droe nyan. Mudabbirul Muluk meumakna ureuëng nyang bri peurintah keu bandum raja-raja laén, atawa dalam bahasa Melayu nyang jipeunan raja diraja. Nyoe jeuet takalon dalam dokumen-dokumen jameun. Nyoe lam buku nyoe na foto. Nyoe surat nyang geutakée lé Tuanku Mahmud, Tuanku Raja Keumala, Teungku Panglima Poleng, keu Teungku Chik Tiro. Nyang inoe jeuet tangieng, peue nan geuboh keu Teungku Chik Tiro? Mukarram Maulana Al-Mudabbirul Muluk Teungku di Tiro. Nyoe titel rasmi nyang geungui bak masa Teungku Chik Tiro. Nyoe mandum peue-peue nyang ka lheueh geupeugét lé indatu nyoe, nyoe mandum na hikmat dalam politik dalam nanggroe ngon politik luwa nanggroe. Bak peudong diplomasi geutanyoe, bak peudong neuduek geutanyoe dalam donya nyang uroe laén akan lôn sambong peukara nyan. Dan uroe nyoe, watée uroe nyoe geutanyoe tangui keunan ulée neugara Aceh, hana takheun raja, hana takheun sultan, hana takheun mudabbirul muluk, takheun wali neugara mantong. Ka 13 thon geutanyoe peugah Aceh. Dalam peujuangan peugisa keulayi peue nyang ka gadôh. Lagée geutanyoe teupeue sistem wali, nyoe lôn terangkan bacut pakon tangui wali geutanyoe. Pakon tangui nan laén nyang ka lheueh na geungui lam seujarah Aceh. Lagée geutanyoe teupeue sistem wali dalam basa Aceh, na kheueh uboe nibak sistem tanggong jaweueb dalam masyarakat udeb bansa Islam Aceh. Tieb-tieb ureuëng Aceh nyang ka lahé dalam donya, batat pih jih hana sapeue na laén, hana hareuta, hana pusaka, jih hana sidroe wali nyang po tanggong jaweueb ateueh jih, nyang tanom jih watée maté. Nyoe geupeuwajéb oleh adat dan reusam atawa undang-undang dasar Aceh nyang hana meutuléh. Teuma, meunyoe sidroe ureuëng na hak jih ateueh sidroe wali nyang wajéb peutimang jih, peue lam saboh bansa lagée bansa Aceh? Pih hanjeuet na sidroe wali nyang wajéb peutimang keupeuntengan nasional bansa Aceh, watée hana soe laén paduli. Watée hana raja, watée hana sultan, watée hana sultanah, watée hana mudabbirul muluk, dan paneuk jih, watée hana ulée dalam sigala basa. Lagée bak masa geutanyoe peuphon buet peumeurdeka Aceh keulayi mulai thon 76. Deungon tangui nan wali, nan nibak saboh tanggong jaweueb, nan nibak saboh geunulam, kon nan pangkat. Geutanyoe hana jeuet soe jak tudoh, hana jeuet soe jak peusuna takeumeung jeuet keu raja di Aceh. Tapi oleh tuco-tuco panglima dan jaroe gaki sipa-i Jawa, geutanyoe akan jih caci cit bak that peue nyang tapeugét. Meunan cit oleh bansa Aceh nyang mantong seumike nafsi-nafsi dan hana jipike keupeuntengan nasional Aceh, hana jipham peukara-peukara lagée nyoe. Bah pih meunan, geutanyoe wajéb tapeubuet buet suci nyoe sijroh-jroh mungken, sitrang-trang mungken. Jinoe lôn gisa lom u likot bacut dalam masalah Undang-Undang Dasar Aceh, dalam kaidah adat bak Po Teumeurhom, huköm bak Syiah Kuala. Pakriban ka lheueh tafsé ata nyoe di masa-masa nyang ka u likot. Lagée ka tateupeue, Watée wafeuet Sultan Iskandar Muda bak thon 1639, ka hana aneuëk agam nyang jeuet keu sultan keu geunantoe droe nyan, dan ka tateupeue pakon. Ya? Nyang na tinggai cit aneuëk inong Safiah. Maka bak watée nyan, nyoe haba 350 thon nyang ka u likot, ka timoh saboh masalah undang-undang dasar di Aceh. Peue jeuet tapeugét aneuëk inong keu wali nibak Iskandar Muda? Peue huköm keuturonan dalam agama Islam? Peue keuturonan rot agam, saban atawa hana saban nibak keuturonan rot inong? Peue ureuëng binoe jeuet tapeugét keu raja? Jeuet tapeugét keu sultan dalam agama Islam? Nyan han jeuet dan hana tom teujadi di nanggroe-nanggroe Arab atawa di nanggroe-nanggroe Islam nyang laén. Trok an sidroe syarif dari Makkah, sidroe habib dari Makkah, 350 thon nyang ka u likot, nyang jeuet keu ulée agama di Makkah. Bak watée nyan geukirém saboh fatwa di u Aceh. Di sinan geupeugah, ureuëng inong han jeuet keu sultan, dan putroe Safiah han jeuet keu geunantoe Sultan Iskandar Muda, sabab gobnyan ureuëng inong. Fatwa nibak Syarif Makkah nyan ka geupeuteubiet kareuna na soe lakée di Aceh, partai-partai nyang keu meureubot kuasa nibak famili Iskandar Muda. 350 thon nyang ka u likot. Ulée ulama-ulama Aceh bak watée nyan nyang beutôi-beutôi ulama dan bandum na kheueh ahli-ahli neugara. Dan watée gob peunan, nyan watée gob peunan na Aceh Seuramoe Makkah, nyan kon haba kra, haba beutôi-beutôi. Memang na ahli-ahli neugara, ulama nyang beutôi-beutôi di Aceh, nyang hana geutem tundok keu ulama nyang batat, ulama dari Makkah, nyang hana beutôi. Ulée ulama-ulama Aceh nyang mumat bak kaedah Undang-Undang Dasar Negara Aceh, adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala, geutulak fatwa nibak Syarif Makkah nyan. Deungon alasan-alasan Aceh nyang leubeh that keu dan nyang ulée Syarif Makkah han keumah geutulak dan han keumah geumeuhujah. Masalah phon nyang geupeutrang ulée ulama-ulama Aceh keu Syarif Makkah, nyan kheueh peue huköm keuturonan, huköm zuriyah dalam Islam. Dalam Islam, kheun ulama-ulama Aceh, keuturonan rot agam dan keuturonan rot inong nyan saban. Hak turonan, hak zuriyah. Ayat Quran, taleueng garéh miyueb. "Wa min zurriyati." Hak zuriyah. Nyan saban yum, saban sah bandua sie. Rot aneuëk agam atawa rot aneuëk inong. Hai nyoe ka trang dalam ayat. Nyang meutuléh pat. "Wa min zurriyatihi Wa min dzurriyyati Daud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadzalika najzil muhsinin wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas." Nyan neukheun lam Quran neupeulipuet keuturonan Nabi Ibrahim. Nibak keuturonan Nabi Ibrahim, wa min dzurriyyatihi, nibak keuturonan Nabi Ibrahim, zuriyah keuturonan. Na kheueh Daud, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Ayub, Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi Harun. Wa "Kadzalika najzil muhsinin." Nyan, nyan ka neubi geunalan lé Tuhan. Meunan cit Nabi Zakaria, wa Yahya, dan Isa, Nabi Isa, wa Ilyas, nyoe mandum keuturonan nibak Nabi Ibrahim, zuriat nibak Nabi Ibrahim. Maka geutanyong lé ulama-ulama Aceh bak Syekh Syarif Mekah, "Soe ku Nabi Isa?" Nyoe Nabi Isa, nyoe lam ayat nyoe, nyoe mandum zuriat dari Nabi Ibrahim. Daud, Sulaiman, Ayub, Musa, Yusuf, Musa, Harun, Zakaria, Yahya, Isa, Nabi Isa. Cuma hanya, soe ku du nibak Nabi Isa? Na du Nabi Isa? Nabi Isa na du? Hana. Lam Quran ka geusebut lé Tuhan, Isa ibnu Maryam. Ya? Isa aneuk Maryam. Beumakna, meunyoe Isa aneuk Maryam, jadi zuriat nyoe, huköm zuriat, huköm keuturonan nibak ku atau keuturonan nibak ma, saban jih. Nyan zuriat. Hana beda. Na that? Zuriat. Nyoe. Isa pih zuriat cit. Padahai Isa kon keuturonan ku nibak Nabi Ibrahim. Tapi zuriat Isa, ma Isa ibnu Maryam. Jadi hak keuturonan boh rot ma ngon rot ku nyang saban hak dalam agama Islam. Tapi meunurot ayat nyoe. Dan geukheun lé ulama-ulama baca, nyan droeneuh nyang bunan droeneuh Syarif Makkah. Syarif maksud jih keuturonan Rasulullah. Na aneuk agam Rasulullah? Hana. Na ka bingung. Artinya, rot cuco Rasulullah mandum rot inong. Nyang meudroe pih hana sah nyang buat keu bak kamoe cit. Hanjeuet bunan Syarif. Nah, tapi kamoe Aceh meuteurimong nyan karena ayat nyoe. Dalam agama Islam, nyoe keu lagèe nyoe. Jadi sebenarnya kamoe keuneuk peugah Safiah, aneuk Iskandar Muda, jeuet keu raja, nah, geuteurimong pusaka agama Islam. Hak gobnyan, hak aneuk inong saban. Oh, meunyoe dalam huköm ka tateupeue lam huköm peurae, ureueng inong hana geubri hak sadum teurimong pusaka nibak ureueng agam, leubeh kureueng bacut. Nyan na alasan laén. Pakon? Sabab ka geupeuwajéb meuseuti na jeunamé nyan. Dan ureueng inong teurimong beulanja nibak ureueng agam, ureueng agam bri beulanja keu ureueng inong. Nyang geujeuet leubeh jeuet geubri keu aneuk agam. Nyoe hana meuhubong ngon sah, hana sah, atawa saboh tingkat, atawa ureueng nibak, atawa hana saboh tingkat peukara keuturonan. Oleh sebab nyan, berdasarkan untuk ayat 20, maka bansaboh donya geuteurimong keuturonan Rasulullah. Bansaboh donya Islam geuteurimong nyoe keu ureueng Sayyid Habib Bakri Aceh. Ureueng nyang keuturonan rot inong nibak aneuk Rasulullah nyan keuturonan Rasulullah cit. Bansaboh donya Islam teurimong nyan. Pakon cit hana geuteurimong, hana soe keupeue cit, soe jak dawa peukara Safiatuddin hanjeuet keu raja. Geutulak nyan oleh ulama-ulama di Aceh deungon alasan-alasan ayat nyoe. Kemudian, na lom hadis-hadis sahih dalam kitab Sahih Muslim. Watèe geutanyoe ngui hadis atawa sunnah, nyoe payah tapeubeda sahih atawa hana sahih. Nyang kong masnad atawa hana kong. Nyoe nyang tangui lé nyoe mandum hanya nyang sahih, nyang kong masnad, nyang meusoe bab-bab. Ha, dalam Sahih Muslim ka geupeugah, bak watèe na lom ayat Quran, neupeutreun lé Tuhan ayat Quran, "Qul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil." Da'a Rasulullah Aliyan wa Fatimah wa Hasanan wa Husainan wa qala, "Allahumma haula ahli baiti." Watée neupeutrön lé Tuhan ayat Quran, nyang sinan oleh Rasul Allah neuyue bak Rasulullah supaya neupeutrang keunoe bak ureuëng-ureuëng nyang kon Islam, nyang jeuet keu saksi. Nyang jeuet keu saksi ulôn, kheun Nabi, nyan aneuëk ulôn, droe ulôn dan keuturonan ulôn nyoe mandum jeuet keu saksi nyang akan gantoe ulôn. Watée lheueh treun ayat nyan oleh Nabi, neuhôi Fatimah, aneuëk inong nyan, Hasan, aneuëk daripada Fatimah, Husein, aneuëk daripada Fatimah, dan Ali meulintée nyan, dan neukheun bak ureuëng ikeue ureuëng ramé, ikeue meujeue putri, "Allahumma haula ahli baiti." Nyoe keuh ahli waréh lôn. Artinya mandum aneuëk, inong. Jadi, ya, ureuëng nyoe mandum, nyoe geucok keu alasan lé ulama-ulama di Aceh. Dan jinoe oleh mandum ulama-ulama mantong dunia. Keuturonan rot inong saban ngon rot agam. Arti neuduek nyan, Safiyah, aneuëk Sultan Iskandar Muda, geupeugah keu sultanah, sultan inong dari negara Islam Aceh, deungon ibu nan Sultanah Safiyatuddin. Nyang mandum ka lheueh tadeungoe, ya? Uleh ulama-ulama di Aceh nyoe ban geupeujak kaidah adat bak Po Teumeuruhom huköm bak Syiah Kuala. Jadi, huköm nyang geubri lé Syiah Kuala nyoe huköm Islam, arti neuduek Quran ngon hadis, ngon sunnah, tapi geupeucocok ngon keuadaan, keupeuntengan, adat, adab geutanyoe bansa Aceh. Hana geujak seutôt barangkaho adat atawa keubiasaan ureuëng Arab. Ureuëng Arab, ureuëng inong cit itôb, ka nyan. Na dalam masa tôb ulée, hana jeuet deuh. Cuma ureuëng lagée tapeuduek idang ité, tapeugah keuraja, di umat negara, han keumah. Nyoe adat ureuëng Arab nyang kana reuloh Islam. Dan adat nyoe han jeuet peucampu-campu deungon huköm Islam. Pakaian ureuëng inong Aceh hana saban ngon ureuëng inong Arab. Di Saudi Arabia atawa di Afghanistan atawa di sinoe atawa ureuëng apa. Geutanyoe ka geupeucocok ngon pakriban alam geutanyoe idéh, apa nan, mata uroe geutanyoe idéh, angén geutanyoe idéh. Pakaian ka geupeucocok, ka ceudah that lagée nyang na idéh Aceh. Ija tôb ulée, tutôb ngon rai. Pih hana peue daya tôb. Hana deuh muka. Ya? Jadi, Islam nyang ka geupeudong, nyang ka geuatô lé indatu nyan, nyoe kon geujak seutôt-seutôt ngon hana seumiké peue nyang teuka i luwa. Tapi mandum ka geupeugah ijtihad deungon beutôi, deungon halui that, dan meunurot keupeuntengan geutanyoe bansa Aceh. Bak watée nyan, keupeuntengan nasional bansa Aceh peureulée watée ka wafeuet Iskandar Muda, peumeurintah geutanyoe beukeumah tagantoe nyang beutôi, nyang aman, nyang teutap, hana karu-karu dalam nanggroe. Dan hana soe laén bak watée nyan nyang keumah peudong keuteuntraman di nanggroe Aceh laén nibak keuturonan Iskandar Muda, ureuëng ka geumeuseutia. Di nanggroe-nanggroe Islam nyang laén, ban saboh donya, peue lom nanggroe-nanggroe Arab, hana ureuëng inong geuangkée keu sultanah lagée di Aceh. Nyoe peutunyok pakriban lambong neuduek ureuëng inong lam masyarakat Aceh. Nyang meulaén that nibak neuduek ureuëng inong dalam masyarakat bansa-bansa Islam laén lam donya. Nyang geutanyoe Aceh hana tajak seutôt-seutôt negara Islam atau bansa Islam laén ngon meunan-meunan mantong ngon hana seumiké. Hana tajak peuduek droe teuh miyueb gob. Hana geuturi, hana geuteupeue inferiority complex. Lagée nyang ka keunong peunyakét bak ureuëng Aceh uroe nyoe ilée jameun lam sigala peukara. Na deuh, ya? Dan dara Aceh watée jimeukawen, Ka meutamah mulia lom nyang deuh deungon narit po rumoh. Peurumoh nyan po rumoh. Kon droe keuh nyang agam-agam nyang jeuet keu po rumoh. Ya? Aneuk inong nyang jeuet keu po rumoh. Artinya ureueng inong göt that geusatok dalam keubudayaan geutanyoe Aceh. Leubeh bak awak Eropa. Eropa göt that satok ureueng inong. Tapi geutanyoe Aceh meumuturi di tangan awak Eropa, geutanyoe leubeh tapeulambong ureueng inong. Dan masyarakat atawa bansa nyang peumulia ureueng binoe jih, nyan keuh bansa-bansa nyang mulia, bansa-bansa nyang meuadab, bansa-bansa nyang rayeuk. Taingat peue nyang ituléh nyang pat lam buku nyoe lé Sancroft, peukara ureueng inong Aceh. Ureueng inong Aceh hana ijak peusaban ngon barangkasoe lam donya. Ingat kan? Ureueng inong Aceh, ka lheueh lôn baca padum malam nyang ka u likot. Ho ijak peusaban ureueng inong Aceh. Ijak peusaban deungon ureueng inong nyang paleng lamô-lamô lam donya. Ureueng inong Aceh ijak peusaban ngon raja inong Mesir nyang meusyhur that ilée jameun, Semiramis. Bukan nyan? Dan ijak peusaban ngon biet raja-raja inong nyang paleng lambong nyang na lam donya, dipat Eropa. Nyoe kon pujoe nyang geutanyoe bri keudroe teuh. Tapi trok lam Beulanda nyang musoh nyan ibri. Nyoe nyang ka lôn baca baroesa lôn ulang nyoe. De Acehse Historie kent grandes dames die in de politiek en in de oorlog een grote rol speelden, soms als sultanah. Nyoe, seujarah Aceh geuturi ureueng-ureueng inong nyang raya-raya dan kha-kha lagèe na nyang raya that peungaroh dalam politik, dalam prang, dan dalam urusan diplomasi. Kadang-kadang lagèe sultanah nyoe nyang ban lôn peugah, raja sultan inong lagèe Safiyatuddin. Nyoe lôn baca, er waren figuren onder als Semiramis. Na ureueng-ureueng inong raya-raya that di Aceh deh nyang saban jeuet tasipat ngon Semiramis nyoe raja inong Mesir nyang meuribèe thôn nyang ka u likot, meugah lagèe na inong Eropa. Dan na lom lagèe Catherine de Tweede, nyoe Catherine raja inong dari Rusia. Nyoe contoh-contoh, meu nanggroe droe, nanggroe Belanda hana ureueng inong lé. Nyoe ban ureueng inong Aceh. Oleh sebab nyan, bèk Jawa nyang jak peusaban ureueng inong Aceh ngon Kartini jih, hana meuteureusoe ureueng laén jih. Hana saban. Seunipat donya nyang lôn baca. Nibak nyoe deuh takalon pakriban bibeuh kiban meurdehka ureueng di Aceh geuseumiké dalam peukara politik dan dalam peukara agama, geudong ateueh gaki droe. Quran ngon hadis geutafsir keudroe, geuseumiké keudroe. Lagèe nyoe, na trang? Meuhana beutôi taseumiké hana trang, siteungoh-teungoh, siteungoh jaga hana trang, meusti pike. Jadi nyang peuteuntèe zuriat keuturonan keupada Nabi Isa nyoe leumah. Na lé? Maksud jih, keuturonan nyoe boh reku, boh leumah, pat. Nyan jih. Ayat lagèe nyan. Dan dalam buet, ureuëng Islam ban saboh donya, geutanyoe taangkée, nyan tateurimong, tapeumulia sebagai zuriat turonan nibak Rasulullah uroe nyoe, nyang keu mandum turonan nibak Siti Fatimah. Jadi, dalam Undang-Undang Dasar Negara Aceh, nyoe kon sidroe sultanah nyoe, lhée droe, ya. Lhée droe ka. Nyoe peukara-peukara lam donya Islam sampoe uroe nyoe mantong peukara raya lagée na. Ban-ban nyoe na trok ulama saboh delegasi Pakistan jak keunoe, ulama. Nyan mantong jeuet peukara raya lagée na, peugah-peugah. Oh, gobnyan mandum malée geuh, pakon malée? Hana patôt sagai Benazir Bhutto Perdana Menteri, ureuëng inong Perdana Menteri kamoe. Ureuëng keuseunang jak peugah bak lôn, nyoe teuntang kon Islam nyang hana beutôi. Peue jak peugah nyang bak geutanyoe Aceh? Ya? Geutanyoe kana lhée droe raja, sultanah. Ureuëng inong. Abad 200 thon ka likot. 350 thon. Jadi ureuëng Islam di Pakistan, di India, di Iran, dalam arti politik, seumike politik awaknyan 350 thon di likot Aceh. Ya? Dan geutanyoe hana tiep seutôt-seutôt beurangkaho. Tetapi nyang teuka i Makkah, ureuëng chik nyan ilée geubeuet ilée. Geusidek ilée nyoe atawa kon. Uroe nyoe pane na? Na soe peugah fatwa i Makkah? Na soe jak lawan, na soe jak dawa i Aceh? Hana, atawa i nanggroe-nanggroe Islam laén, hana jeuet dawa. Nyoe peutunyok pakriban indatu gata geuseumike meurdehka, geuseumike Islam dan nyang beutôi-beutôi. Nyoe lagée nyoe meusti taseumike keulayi uroe nyoe. Makna lewat adat bak Po Teumurung huköm bak Syiah Kuala nyoe, nyoe barô saboh peukara lôn peugah. Raya keunan. Jadi nyoe dalam peukara nyoe, peue ureuëng inong jeuet keu ulée neugara Aceh. Nyoe peukara-peukara nyang ka lheueh na peunutoh. Nyang keu geutanyoe kon peukara nyang patôt jak meudebat keulayi. Peukara ureuëng inong jeuet keu Perdana Menteri, jeuet keu nyoe, jeuet keu nyan, hana jeuet keu peukara bak dia. Peue lam jameun keu panglima prang na ureuëng. Dan ureuëng inong Aceh geusyahid ngon lakoe geuh lam sie prang. Nyang mandum peukara-peukara nyan hana igob. Nyang peutunyok pakriban istimewa neuduek ureuëng inong dalam masyarakat Aceh. Oleh kareuna gata na keuh aneuëk nibak ureuëng-ureuëng inong nyang lagée nyoe, nyoe keuh sabab geutanyoe keumah tapeubuet uroe nyoe peue nyang keumah jipeugah lé awak laén. Peue nyang geutanyoe peugah uroe nyoe? Aceh mantong lagée Aceh, gata trok keunoe uroe nyoe siteungoh peunutoh ma. Ya? Nyoe lôn peue nyang lôn peugah bak gata nyoe ata bak ma peurunoe. Pendidik nyang bri pendidikan nyang paleng penting keu saboh-saboh bansa, ureuëng chik inong teuh. Kon beurarti lôn peugah ureuëng chik agam hana penting, penting lagée na cit. Keu geutanyoe Aceh saban. Meunan dalam huköm, meunan dalam seujarah, nyan saboh keunyataan uroe nyoe. Nyoe keuh saboh nibak sumber keukuatan geutanyoe bansa Aceh. Peue nyang ka teujadi dalam seujarah geutanyoe? Nyang mandum meutuléh, nyang mandum na makna. Nyoe mandum hanjeuet tatuwoe sapeue. Meusti tatu'oh boh makna, tatu'oh cok ibarat nibak peue nyang ka teujadi. Beujeuet keu monumen bak geutanyoe. Keu geutanyoe Aceh, geutanyoe kana model, kana cuntoh. Kamoe ho jak, ho takeuneuk jak, peue takeuneuk buet. Nyoe kana reu'uh nyang ka lheueh geupeudong lé indatu nyang tajak geutanyoe uroe nyoe. Sapeue hana ragu-ragu teuh. Sehingga undang-undang dasar nyoe hana payah tajak tuléh lagi. Soe jeuet, soe sanggob, soe na leubeh carông, soe na carông keuneuk jak peugah undang-undang dasar leubeh carông bak Quran. Hana mungken. Lôn nyoe ka lheueh lôn jak sikula i Amerika, i Eropa, ka lheueh lôn baca seujarah awaknyan, huköm awaknyan, undang-undang dasar awaknyan mandum. Nyan hana jeuet bandeng sapeue nibak peue nyang na bak geutanyoe Aceh. Hana jeuet soe jak peubeutôi Quran. Kalon jaweueb nyan. Watée peugah peukara undang-undang dasar, nyan keudeh bak Magna Carta jak riwang. Óh lheueh nyan bak adat ureuëng Inggris. Hana peue jak tuléh. Tok ureuëng Inggris jih hana meusulet tapi droe-droe. Hana jak seumeungeut-seumeungeut. Nyan peukara undang-undang dasar, adat reusam, iseutôt awaknyan mandum, ihoreumat. Hana dawa. Lagée Aceh, ureuëng-ureuëng tuha nyoe nyang geuteupeue adat, geuteupeue reusam. Tapi adat reusam geutanyoe akan hancô watée geutanyoe ka tajak peumulia Jawa, ka tajak seutôt adat reusam jih. Ka tajak pike peue nyang geutanyoe Aceh peugah nyan hana. Keu nyan ateueh meja, tamiyueb meja, dalam seupôt. Watée prestis, keumuliaan ureuëng Aceh ka rhot bak mata droe teuh, ka tajak seutôt-seutôt Jawa. Nyan peuhanco meunyoe ka lagée nyan. Peue nyang ka teujadi? Nyan jeuet keu monumen geutanyoe, jeuet keu seunipat. Dan beutateupeue makna, dan beutateu'oh pham. Nyan mandum beujeuet keu nyang geupeuna iéleumé nyan keuh. Pakriban neugara nyang akan geutanyoe peudong. Dumpeue keumah tajaweueb inong. Hana peue meuti tuléh, meuti tuléh han sampoereuna lagée nyang kana. Lôn gisa likot lom. Di dalam seujarah geutanyoe, peue nyang ka geupeugah lé indatu nyan mandum na alasan, na atoran, na sabab dan jroh. Peue nyang geupeugah lé indatu mandum meuhasé. Tuan muprang ngon Beulanda karab 100 thon nyang meuhasé, keuneulheueh geutanyoe meunang nyang prang ngon Beulanda. Watée Beulanda thon 45 hai jeuet gisa lé u Aceh. Nyan beurati ka meungaku talo prang Aceh jih, prang jih ngon Aceh nyang 100 thon nyan jih keuneulheueh talo. Sebenarnya geutanyoe ka meunang. Hanya ubé buet, geutanyoe ka meunang. Thon 45 ka diangkai Beulanda jih ka talo. Prang nyang ipeunyata 26 Maret 1873. 75 thon lheueh nyan, thon 45 ka meungaku jih ka ibeuet jaroe, jih ka talo. Peukara hai jeuet riwang lé Aceh hai jeuet cok di. Peue nyang teujadi lheueh nyan? Nyan mandum kareuna salah tanyoe hana tapham peue arti nyang geutanyoe. Keuturonan Aceh thon 45 hana geuteupeue makna nyan. Hana geuteupeue peugah. Bak watée nyan. Lalu preh dah, sampoe Jawa ya, ya tidak Jawa. Nyoe lôn keuneuk sambông. Lôn keuneuk peugah lam bahasa Arab geubona mulahazah. Peue ngon bahasa Aceh nyan? Nyoe lôn teupeue ngon basa Melayu, tapi hana lôn keuneuk kheun ngon basa Melayu. Ngon basa Aceh peue? Keuneuk ngieng keulayi. Walai takeuneuk cok ibarat nibak padum-padum boh keujadian nyang ka lheueh teujadi lam seujarah tanyoe dalam peukara peumeurintahan. Bunoe ka lheueh lôn peugah pakon peue makna adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala, ka lôn jok saboh cuntoh. Peue dalam basa Arab, peue nyang ka teujadi, peue nyang ka lheueh geupeugah lé indatu tanyoe, artinya peue nyang keujadian-keujadian nyang ka geuhadap lé indatu tanyoe dan ka geucok sikap, peue reaksi nyang geubri lam saboh-saboh peukara. Nyan lam basa Arab geuboh nan sunnah. Lam basa Eropa nyan iboh nan tradisi lagèe nyan, tradition. Lam basa Aceh, peue takheun lam basa Aceh? Ci beuet istilah barô. Peue nyang ka teujadi di Aceh, nibak pakriban indatu tanyoe geutafsé adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala. Oh, laén nibak nyan, peue nyang teujadi di Aceh di masa nyang ka likot, nyan mandum tateupeue lé tanyoe uroe nyoe. Meutuléh lam seujarah. Meunyoe hana meutuléh lam seujarah idéh Aceh, teutapi kareuna peue nyang teujadi di Aceh jiteupeue lé bansaboh donya, na meutuléh lam seujarah donya. Nyoe mandum geutanyoe.